ruisseau des solitudes. Nul qui seul soit chez soi est là qui ne veuille être en la rue. Nul en la rue qui soit seul et qui ne veuille être chez soi, derrière un seuil à soi. La rue annule, par roulement elle annule, jour et nuit elle annule. La nue au ciel déploie un linceul sur la rue. Longue rue, plus longue elle est, plus elle annule, plus tôt l'homme est enclos. Un sillon long, une fosse fouille, sous le bleu gris de la buanderie haute, d'où les désirs découlent. Douce douceur des seuls, désireux, oui, seuls chez lui quand ils sont, ou semblablement chez elle, nus et nus, ils se veulent, ils ruent, suent. Quoique deux étant seuls, ils suent, oui, donc. Il rue afin d'être en deux un. Qu'elle soit arable, il est charru. Il se voudrait le grain d'un seul épi, aspirant à l'unique. Ils terrent, font un double lapin. Seul à seul, il s'enclôt, couvercle et fond, du coffre long qui est couple et qui descend en débout. Pour être annulé de par loi de balai, tandis que loin devant le manche, et en arrière aussi se reforme la rue, ruisseau des solitudes. Phébus froid, lord idiot de la mort, soleil gelé à blanc, lune qui baille au chien, dieu lune, face d'obsidienne, Phébus inverse, Délos aux couilles de marbre. J'oppose comme un miroir, au glaçon long de ton rire, l'éclat de mon rire incendiaire. Convocation. Météore minuté par le balancier de l'imaginaire, au peigne de mes doigts, s'échevelle une opale devant moi. Si je sème en t'honorant, considérable sœur, et tu m'aimerais mieux, dément, pensais-je, d'être au balcon du cœur, ainsi qu'un fou lunaire, quand lui-même s'enclôt, à tel rayon blessant, comme lynx issu, d'une haute verdure par tes longs cils grillés. Sœur en forme de jungle, où bat ma main le tambour de la convocation bestiale. Ô sœur, quand mon exil, j'évoque à l'heure du lâcher de tes boucles fauves. Clairière, l'impudeur et la pudeur font le tour d'un buis taillé en aigresse, puis tu les conduis par la main dans une folie suédoise. Fermes-tu les yeux pour savoir mieux le chemin rococo? La mousse des bouleaux répondrait au front des nymphes s'il fallait que fût très l'excès de la coupe. Mais l'imberbe pierre blanche ne fut machinée pour jouer que la fièvre ou que l'ivre mort.